Henry M sa hapon, Henry M sa morning hirit, Henry M sa Pinky on, tutok lang sa DCGB, Una gahas Tabanggi. Magkape Galing nga Henry Galing nga mayang over kanoy. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Galing nga mayang over kangonya na aga. galing nga naka-shot ka sa banggi ha. Good morning Pilipinas. Mga Bicolano sa inyo na partikan mundo, welcome po mga tugang sa inyong programang Morning Healing. Good morning, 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 good morning. Kumusta po ang sa tuyang agaw? Chief Ramir Tanay ang sa tuyang partner. Mga tugang sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol, sa panginot po ni Chief Jimmy Nasalita, Siring Man, mga tugang kasabay niya to dyan, Sinda Alar, Mario Jomar Bien, Joshua Bino, Asin Karen Ala, Siring Man po sa Manibela, Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Maray na aga po sa Indogabo, Paling Dudes, maray na aga. Good morning aya padi, oy. Ay judge na si Norly Reyes ay the best Paki-congratulate niya tabi kay Honorable Judge Norly Reyes sa Branch 12 kang ligaw. Talaga the best si attorney. Judge na palan si attorney Dudes, talaga lamang attorney. Good morning attorney Reyes. Nuda kun mata na so amigo ta aki umpay niya. Aki umpay ni. Yung pa ini, professor ini dyan sa upano na ini. Di ano, marisign tabi siya sa kuwan. Marisign tabi siya si Paring Dud sa kuwan, sa Bicol University. Adi, di ko sabihon, bakante sa posisyon ni Attorney Reyes sa Bicol University. Di, pwede tayo itong applyan pa di. Adi, ay napangyari. Congratulations tabi. Pudang ko doon taon. Apudang ko daw taon si Atty. Reyes, Apudang ko daw taon. At sa tuyang amigo, siya naman talaga ang tunay. Good morning, amigo. Daw kun mata na si Atty. Reyes niya. Siya palan ang masalida sa Branch 12 ka. Retired na si, gusto niyo tabi, retired na si Judge Maala tabi, Dodge, Talaga Good morning, tabi Pilipinas. Sabi ni Paring Ray, mas marhay pa ang maging dukha na may pagkatakot sa kagurangnan kisa maging mayaman na panunin kahandalan. Siring man, mas maray pang magkakanin gulay kaibaan sa imong mga namumutan kisa magkakanin masiram na karne na igwaning kaanggutan. Mga talinghaga 15, 16, 17. Happy blessed Thursday everyone. God bless. Salamat pare. I love you pare. May may igwasi pa rin lawit dawit ang titulo panahon. O totoo na, papasadahan tatabi yan mga tugang na kuwana, papasadahan tatabi yan lawit dawit na ni pa rin digdi po sa satuya na programa. Alright, sige, bueno, digin na po kita sa mga buena manong bareta, mga tugang in the morning sa DCGB. Good morning, Jim, Kamin, kumusta dyan? Hello, Bibi. Maray naga sa mga parantabay. So, pinagkukonsumir mong nakaparadang truck yan sa Kulyat. Naglalakaw na kasubangging matanga alas 9. Kasi sa impounding area digdi sa Salvacion. Ay, very good. Kasi nagibong effort ka ito. Tinunungan po pagkaaga. Actually, taon-taon gusto niya na mapudan siya si Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Iyo, tonto na po ng kop. Iyo, pinulad mo na ba sa kuso number, di ba? Amo, igwa siya ng mga gusto man na pasalamatan na nagdatabang sa iya. Okay. Marso pa pala niyan dyan. Aluyuno na andyan? Yan,
ugid niya kung sisay ang tag sa dire. Tawara naman palan ki piyesa sumaki na wara naman. Oh, wala ng piyesa. Pura man datapig pa iray daw sa naga. Salbatan ang pangyari sa Maabag. Ba, inay ko po. Di ko sab... Ay. Ang pig-research niya kung sisay ang tag sa dire, certain engineer Esteves. Oo. Kanya nakuha niya. Through inapudan gayod sa cellphone, magdigdi ka ngayon. Takunday ngayon, ipacharap-chap ko ngayon eh. Delikado ngayon inidigdi. Iyan ang the best na. Iyan ang the best na chief of police. Diba? Si OP Edgar Azotea. Oo. At sa effort BBPA. The best. Sa Banggi, alas 9 sa Banggi. Oo. Siguro yun na nara si OP so kuan nakukonboyan kan mobil. Iyo. Apudan ko sa kasi gym na mga alas 7 imediato taon, ha? 7:30. Aram na niya na kwanta gusto man niya na pasalamatan sa mga barkada na nagbuluntad man na mabuyo dito. Then ascertain si District Engineer Warren Azotea. Oo, tanagarapudan kasuhapon pati si Ate Lucy baga. Nagarapudan kasuhapon. Nag-update sa ko si Ate Lucy kasuhapon, bang kasuhapon. Uri na ngayon, kaurong ko ngayon sa Richard de Jesus. Muna sa iba pang mga pag-iriba, nagarapudan kasuhapon, ta kay puhan na maaktoran ang siring na bagay. Ba mananrara mo talaga, ano? Di man nagkataon na ba't salamat kay Chief, nag-upload ang pala sa tuyang programa at least lamang diyan matatanaan mo na naman ang mga iyo na nga ni gari pinaugma mo naman ako mo na aga todo babawian mo naman ako yung problema ihampang man satellite digdi sa third babawian mo naman ang tatawag yung problema ngayon dahil ko pa din so enot na satellite na pinadara mo sa ko di ako nang inturog kimaray ka sa Banggi ako nga ni man okay sige basta pasalamatan to si apunan ko si COP COP Edgar matibay si Chip talaga yun na nga yun mo hinalat pa siya from Marso pa ali pa siya sa Pulangi pigalat mang siyan makatukaw bilang COP haliyo nun ang problema siyan makaresolver apresyado lahat ng COP kandaraga okay good salamat ng tabi Chief Edgar Azotea mientras tanto BP sa iba pa niya itong mga istorya tapos na subagyong inteng alagad ang kadagatan mantinidong maokol dahilan sa habagat nag-aagrangay na mga pamilyas na nag-aasa ang hanap buhay sa pagsisira sa barangay sa Ligaw Maunon Kabarian Katburawan dahilan sa sinda nakakapaglawod. Kung kaya ang lokal na gobyerno sa pamamayon ni Mayor Nando Gonzales nagpapreparar nin ayuda sa Biyernes isa sa Gibo ang tulong habagat sa Coastal Barangay Kanligaw BP. Susok sa alkalde Kanligaw tig sararong sakong bagas ayos na. Tapos dit manakantidad ani papanaw kan lokal na gobyerno maski puro papano makasumpay lamang sa pinjen tinindang hanap buhay kung sa haros 2 semana ng abnormal ang sitwasyon kan kadagatan pon pa kan uminaging bagyo digdi sa satuyang palibot nangugunta si Mayor Nando Gonzales. Masaw ka bigay ayuda sa medyo rugado na dumas. Sagot mo yan, maukol ba? Iyo? Bakit pa eh? Hindi nakaka... Hindi agad. So, mga dong simana nag-ito na nag-aros kan sa rong basis man, mga 8 lang daw. Kung yung lugar, naman man. Anong sabang ko hindi Masaw kami naman kibagaas sa rong sakong bagas. Hindi ka na kwarta, 8 lang, mga 1,000 lang. Per family, so large, big family, 1,000, 1 bag. Pirang barangay po yung dagdag? Susulungan lang barangay. Maunong kabarian eh. Pero tirong dito, ay guidance, tirong napusuhan. Nakan crisis
kay ni ang abagat sa Gonso. Si Mayor Nando Gonzales, Canligao City. Aha. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oy, tabi, mga sa follow-up report kan mga estudyang taon-taon na. Tapo dan ta mga tugang ang Chief of Police kan Daraga, may kinaraman sa naging effort niya sa haloy ng pigreklamo na iyan na lalo na si Kagawan Luis Espejo kan Barangay Kulyat halos nagpapiga para paabot niya ang concern na yan sa satuya tabi ng mga otoridad. Ang makakaresolver palan ang pagtatabangan ni the Chief of Police Azotea asin po ang pagtatabangan kasarabay ang mga taga DPWH asin iba pa. Alright? O bueno, mientras tanto, nasa linya po mga tugang ang dagdag na report hali po dyan sa luwas kasabay ang Mega Force Patrol. Paring Alar Mario sa dagdag na bareta. Paring Al, good morning, kamin. Morning, Bade. Tatapuso na kan DSWD ngunya na taon. Oho. Ang mga natatada pang proyekto kan Kalahi SIDS. Ayun. Mhm. Nagkakapirang local government units, lalo digdi sa Albay. Oho. Ini ang sinabi ni Divine Grace Mingoy, ang Kalahi SID Community Development Officer, kung sain sigon sa SAIA, may mga nagkakapira pang proyekto under Kalahi SIDS, lalo sa Albay, digdi sa Pulangi, o dyan sa Pulangi, Kamalig, Diwi, Tabaco, Malinaw. Dahil gusto na ining salidahan in mga bagong proyekto sa administrasyon ko niya ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Dahil ni Bagang Kalahi SIDS, haloy na ining programa kan mga enot pang presidente. Kaya ngunyan babaguhan naman ini kan pigapod na panahon ng pagkilos. O kain parehong konsepto pero i-connectar ini sa climate change adaptation program na kung ano ang posibleng epekto kan climate change di man i-address ang mga project na ini. Pero madepende man giraray sa pagkukonsulta sa mga local government unit, pati na mga barangay. Kaya ngunyan, plano na ining punan kan DSWD sa masunod na taon. Kaya ngunyan na taon, gusto na nindang tapuson ining mga nagkakatarada pang proyekto sa barangay under Kalahi SIDS program. Kaya tabi pa rin ang bongkaras kan informasyon digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Thank you, Jim. O kaya paningal sa report. Hali po dyan sa luwas. Text tabi, mga tugang ang sendong mga reaction sa tuyang programa sa 0928-777-5548. Ngunyan pong aldaw, ha? Siring man mga tugang sa tuyang numero na 0966-203-0034, ha? Yan taben mga numero na pwede nitong apudan. Mga tugang ngunyan pong aldaw digdi po sa tuyang programa. Asin po sa mga nakatutok sa social media platform. Maray na aga po sa inyo, boss. Welcome sa programang Morning Hirit. So mga travelers natin dyan, ha? Good morning, tabi sa Sendo Gabos, ha? So sa tuya, tabi na mga nakatutok dyan sa 106.9 WGB. Good morning. Sabi ni Primong Cham, kung ano ang nasa puso mo, iyo ang maluwa sa nguso mo. Iyong mananggada dito. Totoo yan, tabi Primo. Totoo yan, tabi Primo. Kung ano yan nasa ngimot mo, iyo nasa puso mo, yan ang luwas kan ngimot mo. Good morning, tabi. Tama iyan, padi hazard man talaga ang truck na yan. Kung bako palan ka Chief of Police Colonel Azotea, day pa Police Colonel Azotea, day pa mahali ang truck naan. Grabing salamaton tabi kay Chief Colonel Azotea. Yan, ha? Yan ang gusto tang ipaabot tabi kay ano yan, Colonel. Tawagan natin si COP. Mga tugang hali po dyan sa luwas. Alright, 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit.
Aramong tarawan mga headlines kan mga darakulang bareta kanal daw digdi po sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini. Good morning, Tabi Padingmar. Kumusta ang mga headlines sa Lado National? Kumusta na si Manay Alice? Yaon pa sa Indonesia, Oh, may hirit ang Indonesia sa Pilipinas. iyon na nga ni. Itrokis tangaya Canada kop nindong Australian drug lord. Tapos pa di. Kaya ngayon notoryoso yan na drug trafficker digdi sa muya. Natatuloy ang pigataw kang Pilipinas naman sa na, drug lord na ito. O dito may kaso digdi yan. Di, Ay, may siyempre, kaso man digdi? O nada kop digdi. Di, ngunyan, trokis nga kita. Oo. Ating Indonesian authorities. Oo. Tukot man si Justice Secretary Remulla. Oo. So ang sabi, anytime mapasiring duman sina PNP Chief Police General Francisco Marbil Oo, at si oo. Secretary Benor Abalos para sundoon si Alice Go. Oo. So may mga arrangement kani kung papaano ang sistema kan parang barter o binalyo aning biag. Oo. Tanganing makabalik na digdi si Alice Go. Ayun. Ayan, Oo. understand tong pag-aresto kay Alice Go, maging patanit man lugod sa mga nagdudulag sa hostisya, Oo. sigon kay Presidente Bongbong Marcos. Oo. Presidente Bongbong Marcos nagiulok sa post na dinalagan siya sa ospital matapos siya ang aligado mag-iwal sila ni First Lady. Kaya lang, bago yan pa bago yan. Kaya lang nagilok ako ta. So reaksyon kang presidente na di na makalug sa hostisya, ang mga fugitive sa batas na nadakop sa luwas kang Pilipinas. Sa Pilipinas, dahil ba nadakop? Pero maray na lang anita, iguaning iguaning mga koneksyones sa Yes. ibang mga dahil sa Interpol. Ata na. Kaya na mabariwas tulo sa mga warning o kaya mga itong kung siya mga wanted. Yes, oo. Siyempre tulos. Langgad. Hindi sa tuya, pero dahil naiiling. Wala. Sayang lamang kan confidential fund. Dahil dyan, ang sabi, nagkapilang taon kam Bureau of Immigration, Oo. posibleng imbelto daw sa pag-alin Alice Go o si mga tugang kay ni Canulio, sabi ni Secretary Remulla. Ano yun ang pigpaparatara mo yan? Sabi na heads ngayaw will roll. Oo. Ay, manay mong baga. Perang bulan na. Lingon ta. Gali, ako, puro naman sa maluyaw na intelligence ta. Oo. Okay. Ano nangyari Alright. naman sa hospital da siya? Ah, Hospital da siya. fake news nga ito. Oh, do I look Nga, sick? piktara mo yun indang September 10 na hospital ako. Ito nga, naglilibot ako. Hindi nga ngayon indang ngayon. May diferensya ako. Do I look sick ngayon? Awin sa? Dating Davao Jail Warden, inimbelto si dating PCSO General Manager Rian Garma sa Oo. pagkadaan sa tulong Chinese drug lord. Grabe nagluwas mo yan ng mga bareta pa di. Maka dito na di. Aha. Bata rin nagribok si Digong. Iyo. Ali. Oo. Dahil sa nang ribok-ribok Nasa daw din nagribok yan. Sabi ni Presidente Bongbong Marcos, sinawanin doon na daing politika sa pag-uugit sa budget kan Office of the Vice President. Oo. 3% sana, gikan sa target na sobra 6 mil na classroom, anay patindog kan DepEd kan 2023. Albatana. May depensan DepEd day. Oo. Paano nga ya, under DIGA 2023, inilipat sa kargo kang DPW sa pagpagibo pag-irahay kan mga classroom. Di sa DPWs may problema. Oo. Alright, understand tong sinugo kang COA, ang DepEd, naiuli sa gobyerno ang 12.3 billion pesos na gikan sa 2023 budget kaya nasabi unsettled. Ayan. Aha. Okay, Comelec, gustong paiwason ang gun ban exemption para sa 2025 national and local elections. Sasakopon sa ibang mga mga nasa sa gobyerno. Mga nagadaan dahil kay Enteng, suminakat na sa 15, sigon Yan. sa Office of the Civil Defense. Okay, so far, mga pag-iriba na to sa hanap buhay. Si Alice Go, nagpatusar. Sabi kan NBI, para Oo. na itago sa identity, yung maranggat.
Kamo naman. Itong picture na luluwas kan NBI, kang Indonesian authorities, Oh. paabaga na sa nasubuhok. Siyempre, tamali nga huto naman. So, paglampang niya ba kan Mayo sa ano ba, subok na talagang 41, no? Iyo baga. Oh. Tapos di salming, Oho. may antipara. Oo. Kanada kop, daina. Baka nagpatusar man. Tama, inito naman naman. Alabaw naman gayon. Ang sabi ni NBI Director Santiago, this is an attempt to, cover his identity. Aha. Kaya, iyon na yan. Buda, baka nagbakal na contact lens? Okay, so yung PP, mga headlines, sa Tijang Kampiwais Enterprises, anapos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calvi dyan sa Oros at Legazpi City. Sa radyo, ipiwais ninyo yan. 24/7, konektado ko mong mas kinaing load. From Newsbase, ini po si Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines in the morning. Okay, sandali lang, Jasmine, ha. Tatawagan muna natin ang Pag-asa sa lagay ng panahon. Nalilingawan ko ini, Permi. Anyway, pero dahil man ki Kwan, dahil man ki maraot na panahon. Sige daw. Na igwa ki mga namumonitor sa luwas kan PAR, pero garo dahil man ki implikasyon na magdakula ito, ha. Pero karon sa Pag-asa, sindaan mga may otoridad. Pag-asa, good morning po. Good morning, Pag-asa Legazpi. Si Henry po ito. Sino pala, sir? Iso si Miss Alexis. Opo, sir. Good morning. Kumusta ka? Okay man po, sir. Long time no hear, ah. Opo. Oh, hindi kasi kami masaya pag hindi ka namin naririnig. May mga OJT kaya kami, sir. Kaya- Sindaan na, Oh. Pero pag ika na kay duty, ikan magsimbag, teka gusto ko kauron. Sige po, sir. Grabe nga niya. May demand nga niya ini, may request. Opo, na-request ko na sa DDTV. Okay. O sige, tabi Miss Alexis, on the air ka na. Go ahead po. Opo, marinaga po, Sir Henry, at sa mga panginayon pa sa DDTV. Uli na po ang magiging kamugtakan ng tuyong panahon, nganyang ika-5 ng Setyembre 2024. Bale po ang ating weather system ay itong trough ni Typhoon Yagi or formerly si Enteng ang nakaka-apekto sa western section o sa kanlurang bahagi ng northern Luzon at ang southwest monsoon or ang paros ng habagat ang nakaka-apekto sa central at southern Luzon. Bali po ito ay magadara ng bahagyang mapanganuron sa sa mapanganuron ng kalangitan na may pulupulong pag-uran o pagkikir at pagdaguldol na mamamatian sa intirong rehiyon ng Bicol. Bali po ang ating paros ay moderato sagkod sa Makusog, hali sa Surusudnupan na may panayad sagkod sa Makusog na pag-alod ng kadagatan. Bali po ang ating sunrise ngayong aldaw ay nagsira ang ating aldaw ng 5:29 a.m. Sagkod sudnop naman ang aldaw ng 6:02 sa Banggi. Bali po ang tigatayang agwat ng temperatura ngayong aldaw ay maabot ng 25 to 32 degrees Celsius. Bali, ini po si Alexis River kang DOST Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Oy, Miss Alexis, bako may pigbabantayan kitang low pressure sa luwas kan PAR, Kampar? Opo, may po kita na hihiling na cloud cluster digdi sa labas ng Philippine Area of Responsibility pero hindi pa man po siya na bilog. Ayun. Hindi pa man siya organized pa na LPA. Opo. Ayun. So, dahil pa siya, maski LPA, bako pa siya confirm, ano? Opo. Bali po, pero meron na po tayong advisory po dito na possible po siyang mabilog. Hain ini, saan ang location kay ini? Opo, sa Ngunyan po, nasa east of
Visayas po siya. Oh. Hindi pa man na ano, pero harayoon to po talaga sir. Wala pa Hayo. man siyang Iyo. direktang epekto po. Oo. Day pa kiaram niya to kung malaog sa Pilipinas sa PR. Adi? Day pa. Opo. Medyo malabo pa. Opo, malabo pa sa ngayon Oo. sir. Parang dalaga at binata na medyo malabo pa minsan. Opo, hindi pa sinasagot. Okay, maraming salamat po, Miss Alexis. Sige po sir. Alright, bye-bye. Mga tugang iyan po ang latest sa report kan panahon. Hay na daw, Chief Ramir, susaro. Baga siya ito susaro ta, nabig ikaw naman. Susaro baga sa pag-asa, si... Taga Masbate. Kasi sisisig, nagkakaaranap mo. Alright, Jasmine Baluloy, nasa linya. Kamin, Jasmine, good morning. Kumusta dyan? Yes, good morning Tabi VP. Asin sa tuyang mga paraan tabay para sa dagdag niya to nga impormasyon. Importanteng marahay an masabutan maedukar an mga lambang pamilya. May ago maging sumuyang magkapamilya kan importansya kan pagpaplano kan pagpamilya o so inaapod na natural family planning. Sigon ini kay OIC kan City Health Office na si Dr. Francis Gerald Gomez. Pero sa mga speaker kasuhapon ka na forum on natural planning na ginibo sa Ayala Malls, Legazpi, na kung saan ang naunang bita ng forum in collaboration sa lokal na gobyerno kan Legazpi, Diocesan Commission on Family and Life, asin PAPCOM o Commission on Population. Pero sa mga mahigot na naidiskutir sa forum ni Dr. Gomez, bilang first speaker, iyo ang advantages kan inaapod na natural family planning dahil sigun kay Dr. Gomez, bako lang ini basta advokasya. A natural family planning, daing side effects, asin dahilan ka ini, lang bang mag-agom, pwedeng gamiton ini, asin ini makrear ni na self-awareness. Parehas sa babae asin sa lalaki, ano ba ang sa indang responsibilidad, maging ang respeto, mas mapalawig pa asin mapokusog, dahilan ta nagkakasinabutan ang lambang saro. Natakod ka ini nagpaabot man ning mensahe, may kinaaraman sa Natural Family Planning and Chairman kan Diocesan and Family Life Parish Priest, kan tagas Daraga Albay na si Reverend Father Dave Thomas Ramoso, na sigun sa iya sa paagi kaining natural family planning, magkakaiguaning disiplina ang lambang saro, lambang mag-agom. Siring man sa pangtulong speaker na si Miss Levi Llagas, an Albay Family Planning Coordinator na ang DOH o Department of Health Bicol, pinag-adbukar a natural family planning tangani nang masabutan kan lambang mag-agom asin makapagpili kuno arininda mo yang magkapamilya sa paagi kaini mapakusog pa ang pag-ibahan ka na lambang saro na inaapod na reversible sa paagi kaini natural na proseso asin daing side effect. Dagdag pa ni Miss Llagas na ang sa indang inaadbukar na method sa family planning iyo an enot cervical mucus method o so billing ovulation sa simbahan kung saan aaramon mo no arin na filter or bako sinisis panduwa tabi diti ini nga basal body temperature method o so paggamit nin thermometer sa lawas asin sa pagbase sa chart. Pantulo ka ini diti so simple thermal method o so pagkuha kan temperatura kan lawas, pag-obserbar kan nagluluwas sa puwerta kan babae asin siring man ang pag-observe kan symptoms o so pagkurot sa puson kan babae. Ang pang-apatabi kay ni diti so standardized method sigun kay Miss Llagas so pagbilang kiya 20 to 30 days cycle. Ang panghuri kay ni so LAM o so lactation amenorrhea method. O so bako lang so aki ang natatawanin proteksyon pag nagbe-breastfeed kundi magin sa ina sa laog ning anom na bulan. Katakod ka ini nagtaong mensahe man si registered nurse na si Miss Judy Lou Lisay asin pinasabot ano ba ang purpose kan marriage na sigun sa iya iyo nga ni ining enot unity asin pangduwa iyo an creation. Dugang pa ni Miss Lisay na makamundo sa parte niya na nabibilog sa isip kan iba na pag sinabing family planning, dapat duwa lang ang magiging aki. Sigun sa iya, dapat ang lambang saro, masabutan na ang family planning, iyo ang pag-aram. Pagplano kung noorin makikipagtalik, pagrespeto sa kada partners, mag-abstain pag-abo ni Mr. o ni Mrs.
tangani nang maging magayon ang pag-ibahan kan duwang mag-agom. Siring man former Leyco Chair ng Commission of Life, Mr. Mike Dado, na ini para masabutan no arin fertile asin bakuan sarong babae. Asin dagdag pa ni Mr. Dado na ini lifestyle asin paghurunan dapat sa mag-agom o magkaigwaning komunikasyon. An NFP o Natural Family Planning, commitment ining tinatao, parehas kan commitment na pigtatao sa marriage. Ini para masabutan man ang importansya kan pagpugol kan emosyon, kan lambang saro, asin sa paagi kan NFP. Ang honeymoon kan mag-agom na mamantinir asin nasasabutan, ano pang ibang mga bagay o forms kipag-express nin intimacy. Katakod kay ni VP ang NFP, iyo ang pagpapasabot, pag-edukar sa lambang saro, na ang attitude kay lambang saro importanteng marhay. Magin ang pagiging bukas sa pakikipaghurong sa agom na dapat masabutan, tanganing mapakusog pa, mapagtibay pa, ang pag-ibahan kan lambang mag-agom, may pamilya man o nagbabalak pa sana na magbilog nin pamilya. Yan po, VP, ang sumada ka nangyaring forum ka Natural Family Planning sa Ayala Malls, Legazpi sa hapon. Mga naging discussion, opinion, informasyon, katuwang ang imbitadong mga resource speaker. Yan po ang mga dagdag na informasyon. Halos dalawa, Jasmine Baloloy, DCGP. Thank you, Jasmine, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwag. Good morning, Tabi, sa mga taga EMS Barrio, ha? Barangay 1 and 2. Good morning, Tabi, sa Indogabos, ha? At saka good morning palan kay Kasubanggi. Namidbidan ko ini, oh. Nagkamiridbidan ko Kasubanggi ini. Nasa tuya na mga listeners. Dr. Carol Moratin, taga-sugod Bakakay Albay, ha? Buda so sa iya tabi na kuan, buda so sa iya tabi na aki Kasubanggi. Matibayon si Dr. Carol minakanta. Kan kuminanta si Dr. Carol Moratin kasuhapon sa Kasubanggi, sa birthday ni Ma'am Rose. Naramdaman ko si Ma'am Brenda. Kan sa mga kanta na so Karen Carpenters baga. So pagkakanta ni Dr. Carol Kasubanggi ay itsura mga tugang kang original. The best, ha? Itsura tabi kang original na pagka-deliver kan mga kan carpenters, ano yan, sisters, ha? Pati so style pati kang buhok ni Dr. Carol matindi an sa iyang porma Kasubanggi. Ano mga pangrimate, mga sido nga niya ko ininang gari ang mga bubuhokon si Kwan. Ang bubuhokon nga niya ko gari si ano yan si nga ito si so artista baga na Pilita Corrales. Garingan niya ako si Pilita Corrales. Madam, Dr. Carol, maray na aga po sa imo, ha. Una tabay sa imong ano yan, sa imong aki ng namidbidan ko Kasubanggi. At saka good morning mang kay Rafael Atos sa San Roque Daraga Albay. Yan, ha. Si Sir Rafael Atos, mga paradangog tayo niya, namidbidan ko mang kasamban sa akin na si Lindsay Datos. Datos pala, sorry. Lindsay Datos, no? Assistant Administrator po kan SL sa Pio Duran Albay. Yeah. Assistant Administrator po sa SL kan Pio Duran Albay. Marinaga po sa Indo. SL. Iwaso naman ang kwang kan SL. Ano? Mga campuses, mga tugang kang SL Technological College Foundation. Happy 34th founding anniversary. Oda, belated happy birthday kay Ma'am Rose Ray Quinto Ray. Yan. Alright. Sige. Good morning, Tabi sa Indogabos. Si Sir Rafael Datos, inang ama ni Lindsay Datos, no? Ang Assistant Administrator po kan SLPU Duran Albay. Pa mga aki pa buda tabi sa mga nagkamiridbidan ta Kasubanggi na mga taga Israel maraynaga po sa Indo. Jomar Bien, mga tugang may dagdag na report. Hello Jomar, good morning, come in.
Salamat, BP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Bale, 2 persona na palan ang nawara, tinukot, digdi sa syudad kan Tabaco, ka nakalis na mga aldaw, asin kinumpirmar kan grupong karapatan na ang mga dinukot na ining nawara, digdi sa Tabaco, iyoan mga dating aktivista, asin dati naman na mga political prisoner. Kung magigirom do pan BP Henry, nai-reporta sa programa man na ini, ang pagdukot digdi kay Felix Salaverria Jr., 66 years old, kan Agosto 28. Sa impormasyon na nakuha kan DCGB News, asing kinumpirmar man, mismo kan Chief of Police kan Tabaco durante kan madukot ining si Salaverria, nagluluwas na si Felix Salaverria Jr. iyuan nangangarkilahan na nin sobra sarong taon digdi sa Barangay Cobo kan Tabaco City, kan Agosto 28 nagluwas ini para magbakal nin pagkaon, pero bigla na sana siyang tinunungan nin sarong van. Nagbabaan, nagkapirang mga kalalakihan, puwersahan na linunad sa van ini si Salaverria. Nakuaman kan CCTV kan Barangay Cobo ang insidente, asin nahilingan man ini kan mga tao na yaon man sana sa palibot na harap-harapan na dinukot sa sentang atubangan ining si Salaverria. Makalapwas ang 2 aldaw, nagpaabot man in report digdi sa Tabaco PNP ang kapamilya ni James Hasmines, 63 years old, na dinukot man pala ni si James Hasmines kan nakalihis pa Agosto 23, habang ining si Hasmines nagbibisiklita man hali sa sarong okasyon. Basado sa impormasyon na nakuha kan DCGB News, ining si James Hasmines nangangarkilahan naman ini sa Barangay San Lorenzo, kan Tabaco City, pag-iriba ni Salaverria na dati man na political prisoner asin aktivista. Nagluluwas na si Hasmines durante kan mawara kan Agosto 23, nag-atinder pa kan birthday kay ni Salaverria duman sa sarong restaurant sa Barangay San Roque, asin kan pauli na ini nagbisikleta sana, nawara na sana ining bigla. Nakakuha nin informasyon ang pamilya ni Hasmines na si Hasmines habang nagbibisiklita pa uli sa Barangay San Lorenzo, pinunduhan man nin sarong van, dinukot ini, kasabay na dinara ang bisikleta kan biktima. Sa pinakaultimong informasyon, BP Henry, na ipinaluwas kan karapatan, na nakaabot na sa sainda itong insidenteng 2 pandudukot digdi sa siyudad kan Tabaco. Nagluluwas na ining si Hasmines, saro ining student activist, political prisoner, kan panahon kan martial. Pero ngunyan, dahil na ini nagtatrabaho man ini sa labor group na Kilusang Mayo Uno bilang Public Information Officer. Sundo sa ngunyan, freelance IT consultant na ini, asin digdi sa siyudad kan Tabaco, nag-star na, sa garuda na inlove na ini digdi sa mga grupo sa Tabaco bilang siklista, asin nakakakuha man ni nahanap buhay bilang IT consultant. Samantalang si Salaverria, iyo ini an founding member kan Indigenous Peoples Rights Group, tunay na alyansa ng Bayan Alay sa mga katutubo, asin kabataan para sa tribong Pilipino. Alagad sinabi kan karapatan na nag-retire naman ini si Salaverria, asin na-involved na inidigdi sa mga eco-waste management, being sa mga founding member kan recycling advocates. Sinabi kang karapatan na ining dua
iyuan ika-14 asin ika-15 disaparisados sa irarom kan administrasyon ni Marcos Jr. Nangangapudan ko niyan ang pamilya ni Hasmines asin Salaverria sa paagi kan ipinalwas na statement kan karapatan sa mga ahensya kang gobyerno na iyong pigtutumbudan ninda na duminukot digdi sa duwa na iluwas, ibalik sa pamilya ininduang biktima. Yan, BP Henry, mga follow-up kay Tungsoenot ko ng... Jomar, medyo seryosong ko niyan, sitwasyon niyan. Pag-reported dan sa polis, ano ang reaksyon ng Tabako PNP? Kan makaulay niya to baga si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. Kan petsa 29. One day after na mawara ining si Felix Salaverria na dinukot kan harap-harapan na dinukot duman sa Barangay Cobo, ang sabi niya under investigation. Na-i-report iyan sa Sainda. Na-i-report sa Sainda kay itong mga residentes dahil lang itong si Salaverria Jr. daing kasabay na pamilya pa man ang nag-report sa Tabako PNP itong sa mga tao na nakahiling na may dinukot na tao duman sa Inda. Nag-investigar sinda nahiling man sa CCTV mismo kan barangay so actual na pagdukot. Di ano gigibunin na kayan duwa ng kaso yan ano ang plano kang Tabako PNP kan? Actually kan Supremero ang sabi sa kuya under investigation. Ining ikaduang kaso, although inot ining nangyari, August 23 pa nangyari ini, na-i-report sa hindi ka nakaliis pa sa ng Aldaw, mismong so pamilya na kaining biktima ang nag-report, tahali pa ata sa Metro Manila sa pamilya, na-i-report sa hindi ka nakaliis, mga nagkapira pa sa ng Aldaw, nakalis, delayed na baray na to report, iyo yan ang ipapalop ko sa COP, taut-taut. Siguro, pati kung ano ang aksyon ninda. Yan gawin na duwang kasungan, i-follow mo kung ano ang investigasyon ninda kayan. Roger, diba? sa Supremero, under investigation. Na kaso, under investigation, parang aldaw na, day pa na-investigaran kung ano ang reaksyon ninda kaan. Boda yan ay kadua. Dahil ko lang nakuha pa, although nagkatuparan ko ta kami kasulman ni COP pero busy unong ta sa sanggunian dahil ko na i-follow up ini pero dahil ko papatiaram na duwa palan sa kaso banggi ko na naaraman na kan magbaluwas na ng statement sa karapatan duman ko naaraman na duwa na sa kaso and naaraman ko man na nag-report na parehas ini sa Tabako PNP. Ipapalap tayo ang tabi BP Henry. Naaraman ta kung ano ini. Although pinagkiklaim kang karapatan na ang kagibukan pagdukot government agency o agents of the government. Hindi kaya nga mas maray na magkuantak reaction ang Chief of Police kan Tabako. O kung bako malibapang mga otoridad na para dyan seryosong mga bagay. Imagine may pigikidnap na duwa ng magkasunodan na kinidnap. Bakuan makalit ang dyan sa Tabako City. Roger, although ando ang ini kung hilingon tabi Henry, pakuman mga taga-Tabako. Regardless kung ano yan. Mawanir na sindang narkilahan sa magkasiparadong lugar digdi. Pero magkamitbit. Iyo, regardless kung mga taga-sainan, pero dyan pigkidnap. Di ba? Roger, on that. Kung totoo sa aligasyon, kung totoo sa aligasyon na nakidnap yan, kinidnap yan, di ba? Dapat kuaninda yan, mailing ninda yan. Reported din sa PNP, reported sa Inday ni. Based digdi sa statement kang karapatan na i-report din pareha sa Tabako PNP. Yan ang ipapollow up na BPNP. Yan ang report, Jomar Bien, DCQ. Thank you, Jomar, sa report. Seryosong bagay ini. Kung duwang magkasunod ng kinidnap, dapat kayo tarabahoon na yung Tabako PNP kung ano talaga yan. Buda magpaluwasin na ki statement. Kung ano man ang ganito na akusasyon na ito kang karapatan. Kung nasa jurisdiction iyan, kang Tabako City, kay Chief of Police. Yeah, di ba? Mientras tanto, alas 6 na po, sinaga. Mabarita na kita. O madali lang.
Good morning. Alas 6, alis go, pero dai nakago. Yan, alright. Kuya Henry, pa-shoutout po kina Alexander Maravillas, Aljen Kamalig from Ver Maravillas. Good morning po, apod ko lang tabi. Kaya, apod po kaya the Interpols palit o lobby behen. Mabayad ka po ng daily impounding fee ng pulis bako sa truck owner kay puhan po ng lawyer. Alright. Maray na agad tabi, baad lamang nagdadangog so kapitan sa OOO na kung pwede palagan tanod pag oras kay eskwela digdi sa highway. Tan mga lunadan, garipig burukod kilimang demonyo. Day na maghalat na mabangga tabi. Salamat. Yan. Oh. Sige ta anyway, pwede man kon masana request man sana ini. Baka tabi nagdadangog yan sa mga barangay official da tabi sa Bumbon, Tabaco City. Palagan da tabi ki traffic tanod, ki tanod. Diyan sa lugar sa maeskwelahan, oras sa maeskwela para po da maklin madiskwelo. Pigsugo na digdi kang serbisyo kang pada ano ito. Si Chapuringo, pasugo ng iding ito, padalan ta kang empanada. Ano, Chipramer? Remate na naman. May empanada na naman kita. Thank you, Chapuring. Maray na aga. Babati po kay Papsi Mustar dyan sa Bangkirohan, Legazpi. Good morning, tabi kay Maika Turog Pantang Katanduanes. Sabi ni Papa and Mama. Good morning, tabi sa Rapu-Rapu, sa pamilya De La Cruz, pamilyang Terel, pamilyang Di Juan at sa pamilyang Ibuenga. Good morning, maray na aga po, idol. Medyo mataod-taod ka nagparalat si mo. Salamat po. Day po kahapon sabi sa news na ang nakapagpaalis ng barko sa China doon sa West Philippine Sea, barko kan China at bagyo lang pala. Yan, alright. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Ang mga balita ay happy birthday nga pala kay Attorney Christine Longabella. Yan. Attorney Tin, good morning Attorney Tin. Happy birthday. Buda tabi kay Boss Marlon Longabella. Happy birthday tabi sa imong aki, no? Attorney Tin, Christine Longabella. Happy birthday. Alas 6 na ang mga bareta po. Susunod na. Makalipas lang kay ni. Mahigos, matina. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon ang ngaran niya. Ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCJB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 6:06 po ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta sa lado lokal, Albay Provincial Health Office as in Department of Health mapuunakan sa indang school-based immunization program. Department of Migrant Workers sa Bicol nag-apilar sa mga LGUs na magbugtak ng Overseas Workers Welfare Desk sa lado national. Indonesia, hinagad na katrokis ni Alice Go, an Australian drug lord na nadakop sa Pilipinas kan Mayo 2024. Presidente Bongbong Marcos nagiulok sa post na dinalagan siya sa ospital. Sa ibang nasyon, US, kinasuhan ang Hamas leader at iba pang miyembro may kinaraman sa Oktubre 7 deadly attack. Business News, Land Bank may emergency loan sa mga rinapado kan bagyo. Health News, benepisyo kan gatas, ipinahayag kan mga health experts sa kinabang. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyato sa lado nangapudan po ang Department of Migrant Workers sa Bicol sa mga lokal na gobyerno na sa rehiyon na magbugtak ng Overseas Workers Welfare Help Desk sigon kay DMWD Bicol OIC Regional Director Attorney Gina Paclibar Laceda na igwanin kasunduan sa Department of the Interior and Local Government para sa pagkakaigwan ng help desk sa indang mga respetibong lugar para maging pasil sa mga kapamilya kan OFW sa rehiyon na magraninin mga concerns at reklamo na konektado sa pagtrabaho sa ibang nasyon. Sinabi ni Attorney Paclibar Leceda na sa presente nasa 117 ng mga LGU sa rehiyon ang igwanin mga help desk kaibahan na ang syudad ni Naga, Tabaco City, Pilar, sa Sorsogon as in probinsya nin Camarines Sur. Iba pa niya itong mga bareta, padagos na naghahanda, mga tugang, ang Boy Scouts of the Philippines, Albay Council, o kaya Mayon Council para sa gigibuhon na Provincial Camporal sa maabot na September 13 hanggang 15, 2024 sa ginibong meeting kasuhapon kasarabay ang mga miyembros kan Mayon Council o Boy Scouts of the Philippines, mga scouts, scouters at miyembro kan council. Pinanginutan ini ni kan council chairman na si Governor-elect Noel Rosal. May kinaraman sa mga plano as in iba pang mga gibuhon may kinaraman sa Camporal. Susog sa sinabi ng pagtelefon, nakahandaan mga eskwelahan as in magin ang kada munisipyo para sa sinabi ng bagay, kunhain ipinaglatag man ang mga aktibidades na yung gigibuhon digdi.
Enot kay ni nagplanoan sinabi ng kampural kan mga nakaaging taon alagad iniiyo ang nasuspender dahilan sa maraot na panahon sa may kinaraman sa pagtutuga kan bulkan. Sangon yan na September 13 as in 15 hanggang 15 pinag-asigurar kan council chairman na hindi malalawos na kasarabay man ang plano na pinagpresentar kan iba-ibang council members hali sa ibang mga eskwelahan as in iba pang mga munisipyo sa probinsya kan Albay. Mapuuna ang Albay Provincial Health Office sa Indang School-Based Immunization Program katuwang ang Department of Health Bicol sigon kay Provincial National Immunization Program Coordinator Mark Gumba katuyuhan kaning maprotektaran ang mga aki asin jóvenes kontra sa helang na tigdas, rubella asin tetanus. Nangapudan man si Gumba na mga magurang asin paratokdo na suportaran sinda sa nasabing programa para masiguro na marahayang estado kan salud asin kaligtasan kan mga aki asin bilang pagsunod sa mga naging mandato kan Provincial Health Office. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. May report si Jimmy Nasalita. Hali dyan sa luwas. Kabin, Jimmy. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, seryosong maray ang City Health Office kan Legazpi para ipasunod ang may kinaraman sa implementasyon kang Natural Family Planning. Ini ang tinawanin doon ni Dr. Francis Gomez ang OIC kan City Health Office digdi sa Legazpi. Sa sayang opening remarks na sinabi may kinaraman sa pagkasa Natural Family Planning Forum digdi sa Legazpi na ang importansya kang Natural Family Planning iyon makakatabang para sa mag-agom na magkaigwanin open na komunikasyon siring man respeto sa lambang saro asin ang pagiging responsable. Tinawanin doon ni Gomez na ang Natural Family Planning mas madali dahilan ta iniyo iyo ang libre asin dahil maning kinakaipuhan na gumasto ng kantidad. Family planning method po. Pinopromote kani bako lang po bako lang so madali siyang gamiton. Pinopromote niya emotion, feelings, po. So sa mag-agom, pinopromote niya ang self-awareness. So ang babae nagiging aware kang sa iyang pagkababae, ang sa iyang cycle kang menstruation. So maaraman niya kung naarin ako safe, naarin ako pwede. And sa aguman na lalaki, napopromote ka ni so sense of responsibility and respect. Tingog ni Dr. Francis Gomez may kinaraman sa sayang pagtaram sa ginibong Forum on Natural Family Planning sa Ayalamol kasuhapon ni natindiran man mga tugang kan Chairman Committee on Commission on Family and Life na pinanginutan ni Father Dave Bramoso kang parokya ni San Ramon Nonato sa Tagas, Daraga, Albay. Balikan niya to ang report ni Jimmy Nasalita. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, luwang kita sa report ni Al Armario. Good morning, Pading Al, come in. Nagahalap na sana nin budget para may pagpadagos ang dakulang water system project hali digdig sa barangay Buenavista, pasiring sa ibang pa mga barangay sa southern part kan Legazpi City. Yan ang sabi ni Christopher Kitoko, kontraktor kan proyekto sa pagipag-oron kan DCGB News kasong-hapon. Sigon kay ko, tututukan kan sayang tugang na si Congressman Saldico, kanako Bicol, Chairman Committee on Appropriations sa Kongreso, ang budget para digdi, tanganing may diretso na ang proyekto na papakinabangan kan mga residentes digdi sa southern part kan Legazpi, sin posible pa ining makaabot sa urban areas. Sa tagna ang darakulang tubo hali sa Buenavista kung sa inyaon ang source kan tubig asin nakaabot na sa barangay Bangkirwan.
Igingawa kan magtugang nako na maimplementar ini habang yaon pa ang Administrasyong Marcos na willing magtabang para sa mga development kan Bicol, lalong-lalo na digdi sa Legazpi City. Alarmario, DCGB. Ang simbahan yaon sa pagsuporta asin dapat na masabutan ang dapat na plano kan magagom. Ini ang sinabi ni Father David Thomas Ramoso, Chairman kang Diocesan Commission on Family and Life, kasi iyang pagtara may kinaraman sa Forum on National Family Planning na ginibo kasuhapon sa Ayala Mall. Tinaman ni Ramoso na sa pagi kan siring na bagay na popromote ang pagiging responsable kan magagom asin napapakusog lalo ang sa indang relasyon. Pirmi ko na sana ining nadadangog kon ang family planning pag nag-abot na ang mapakarasal iyo pa sanaan pag pakanood o paka pinigdi-discuss ang mga bagay na ini. Kaya siguro ako tabi mga tugang produkto kan family planning. Tas sa samuya sa pamilya kami po siyam na lalaki daing babaye. Ini ang produkto kan natural family planning. Na kung saan mga tugang, ini magayono na idiskutir ta na bako sa na pala ini manunungod sa methods. Bako sa na ini kung ano ang gagamiton kan mga magaragom, kundi mas magayon na pag-urunan tati maad ngunya na nagiging issue, lalong-lalong pagrespeto kan mga lalaki sa sindang agom na babae. Tingog ni Father Dave Ramoso, mga tugang Chairman kan Diocesan Commission on Family and Life. Ang sinabi ng aktibidad kasuhapon na ginibo sa Ayala Malls, pinag-organisar kan City Health Office kan Legazpi, suportado kan Commission on Population and Development, kasarabay ang Diocesan Commission on Family and Life, asin kan DCGB, asin kan iba pang mga grupo na nagsuporta may kinaraman nigi, asin po ang Ayala Mall. Report, hali dyan sa luwas, kasabay po si Joshua Bino. Man talaga residente kan Daraga Albay o mga dayo ang mga nagbabalo na magpalakop ng illegal na droga o magbalong magpabakal ng illegal na droga sa nasabi ng munisipyo. Ini ang nagreparod digdi sa Daraga Albay matapos ang mataryumpo naman na pinagsakibong anti-illegal drug operation kan mga operatiba kan Pulis Daraga sa pamayon ni OIC Police Lieutenant Colonel Azotea sa pakipagtabangan sa PDEA Regional Office 5. Ikinasar ang buy-bust operation kanakaaging hapon sa Purok 1 Sebel Village, Barangay Sipik, Daraga Albay, kung saan day na nakapalag sa mga operatiba ang suspect na si alias Aldrin matapos ining madakop sa aktong nagpapabakal ng illegal na droga asin nagresulta ini sa iyang dagos na pagkaka-arestar. Kumpiskado sa suspect ang 4 na pidasong heat-sealed transparent plastic sachet may laog pinagtutubod ang shabu na nagkakantidad 68,000 pesos. Napag-araman ang suspect residente kan Barangay Puro, Legazpi City asin kaibahan sa listahan kan mga pigmamanmanan na mga street level individual darakan na matyaga na intelligence build up kan mga operatiba kan Daraga Police na papag-reparo ka nagkapera na susog sa nagkapera ng mga buy-bust operation ang mga naradakop na suspect mga nagdadayo man sila sa Daraga Albay asin nagbabalo na magpabakal ng illegal na droga. Ngunyan ang suspetsado iyo na iproseso na kan Daraga PNP asin magahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o ang pigapod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mientras tanto, digdi sa Daraga Albay mahigot ang paghinguwa kan kapulisan asin kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay na pag-abot kan aldaw abot naman kan munisipyo ang deklarasyon birang drug-cleared municipality dahil anta sa presenteng iningunyan sarok na sana sa 54 barangay kan munisipyo ang dai pa nadedeklarar na drug-cleared asingunyan pinaghihinguan na pigtatabangan sa mga requisitos tangani ng madeklara naman ng drug-cleared barangay tangani ng unmonibilog na munisipyo kan Daraga
madeklara naman drug-cleared municipality. Dagdag na balita, Joshua Bino, DCGB. Naresolbera na kan Daraga PNP ang haloy ng problema na ipinagreklamo kan mga motorista siring man ang council kan barangay Kulyat sa Daraga Albay an may kinaraman sa haloy ng nakatenga na dakulang truck sa kahalabaan kang National Highway na yaon sa jurisdiction kan sinabi ng barangay. Kasubanggi, pinanginutan kan Legazpi o kaya kan Daraga PNP ang pagguyod may kinaraman sa sinabi ng bihikulo pagkatapos na mismong sigurohon asin aksyonan ni Police kaya kan Chief of Police kan Daraga PNP na si Police Colonel Azotea Edgar Azotea may kinaraman sa inot ng reklamo kan mga residentes asin kan mga motorista sigon sa pagipagkoordinar kan sinabi ng pulisya sa mga miyembros kan DPWH sa pagi kan Second Engineering Office kasarabay man ang naging lakdang kan DPWH Regional Office sa paagi ni Miss Lucy Castañeda na pagkasunduan na guyudo na sana ang sinabi ng truck asin derahon duman sa impounding area tanganing ini mailigtas ang publiko may kinaraman sa anuman na aksidente dahilan kay ini nagpasalamat ang barangay asin magin ang mga residentes sa esperso na ginibo kang Daraga PNP sa panginot kan Chief of Police kay ni na si Chief of Police Edgar Azotea may kinaraman sa siring na bagay. Matatandaan na haluin nang ipinagreklamo kan mga motorista asin kan mga residentes ang truck na inot ng naraot sa sinabi ng bagay o sa sinabi ng lugar alagad ang nakaresolve iyon pag-abot kan bagong Chief of Police kan Daraga Albay. Report hali dyan sa luwas kasabay si Karen Ala. Sisikap po na ma-implementar ang mga preventibong lakdang, medical na asistensya, halagad may pondo ang LGU Legazpi para digdi bilang pag-andam sa posibleng pagbutwa kan leptospirosis sa syudad kan Legazpi sa ibong kan mga pagbaha sa ibang lugar sa syudad. Payag ini ni Councilor Butch Lucila sa paagi nin pwesto niyang resolusyon na kung sa mga i-implementar nindang preventibong lakdang ang magpaigwanin sapat na medisina ang City Health Office asin LGU kuning kaso bumutwa ang helang na leptospirosis partikularmente sa mga residentes na apektado kan pagbaha kan nakaaging aldaw ning bagyo. Mantang kung in kaso man nakulang ang pondo para digding, pwedeng umagad din karagdagang pondo sa sanggunian tangani na mangyari tulos at sipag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 p
Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Dumang kita sa report ni Jomar Bien. Alas 6:24. Jomar, good morning. Come in. Salamat, BP. Sinuspindir kan Philippine Ports Authority ang pagkolekta kan terminal fee digdi sa Pier kan Syudad kan Tabaco poon kan September 1. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayra Baluta, ang Port Manager kan Tabaco Philippine Ports Authority. Sinabi ni Baluta na basado sa orden sa sainda kan Head Office kan Philippine Ports Authority ang 30 pesos na terminal fee sa gabos na mga pasahero na mapasiring sa isilang probinsya kang Catanduanes, iyuan dahil ng una sisingilon sa iyang sinabi na madurar ang suspension na ini sundo na matapos ang rehabilitation kan passenger terminal building digdi sa Pier kan Syudad kan Tabaco. Kung ano ang rason kung ta biglang sinuspindir ang pagkolekta kay ni day aram kay ining head kan PPA Tabaco, kundi susuk sa iya ang gabos na mga pangyayaring ini direktiba ali duman sa Philippine Ports Authority Head Office. Asing kung noarin man na mapupunan ang rehabilitasyon, asing kung noarin matatapos, nagahalat pa ning abiso ang opisina ni Madam Mayra Baluta ali sa abiso duman sa Head Office kan Philippine Ports Authority. Magigirong duman na haluyon ang pinagrereklamo kan mga pasahero na mapasiring duman sa islang probinsya kang Catanduanes ang pinagsisingil na 30 pesos na terminal fee, samantalang rurumpak man ang
terminal o passenger lounge na sa indang pinag-i-istambayan habang naghahalat kan biyahe. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Alas 6:25 oras po sa Pilipinas. Bareta sa Lado Nasyonal. Makalipas lang po, Kenny. GB News Express. GB News Express. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo. Dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kitangon yan sa mga bareta niya to sa lado lokal. Kaya sa lado nasyonal, kinumpirmar po kan Department of Justice na hinagad kan Indonesian government sa Pilipinas na itao sa inda si Australian drug lord Gregor Haas, katrokes ni dating Banban Tarlac Mayor Alice Go. Nagsimbag nin yes si Justice Secretary Jesus Rimulya sa kahaputan sa iya kan mga komplikasyon na sinabi niya na may kinaraman sa deportasyon ni Go, may kinaraman sa kagadan kan Jakarta Police trokes kay Go si Haas. Iyo ini ansaro sa most wanted drug trafficker sa Indonesia
na naaresto sa Pilipinas kan Mayo 2024 nadakop man sa Tanggerang City, Indonesia sigo kasunod mang aga asin ngunya na sa kustodya kan Indonesian Police. Magserbilugod na patanid ang pagkakaaresto sa pinatalsik na Bamban Tarlac Mayor Alice Go sa mga nagbabalo na magdulag sa hustisya sa nasyon. Sigon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., reaksyon ini kan Presidente may kinaraman sa pagkakaaresto kay Go sa Jakarta, Indonesia. Pigagantiyahan ni Presidente Marcos na si Go may diretso sa gabos na legal na proteksyon na magkakanigo sa iya sa irarom kang lay kang Pilipinas sa sinsusog sa pangako kan gobyerno sa regulasyon kan lay. Nagpahayag nin pasalamat si Marcos sa mga autoridad kang Indonesia sa indang papel sa pag-aresto kay Go. Si Alice Go o Go Huaping sigon sa autoridad kan Pilipinas nampang sa nagkape ng legal na problema kaibahan ng pagkakaimbelto sa mga operasyon kan sarong illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Bamban Tarlac. Kan Hulyo, ipinag-orden kan Senado na arestaron si Go dahil sa pag-uro-otrong dai pagatindir sa investigasyon kan Upper Chamber sa pag-raid sa Pogo Hub sa iyang banwaan, mantang pinahimutikan niya ang akusasyon laban sa iya kay bahana ang pagiging sarong Chinese. Personal na susundoon ni Philippine National Police o PNP Chief General Romel Francisco Marbil as in Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa Indonesia si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Sa sarong text message, sinabi ni Abalos ano man na oras na malayog sinda kay bahan si Marbil as in iba pang lunad kan 8-seater na aeroplano pasiring sa Indonesia para koahon si Go as in ibalik sa Pilipinas. Nainot naman na nagkaperang tauhan kan intelligence group kan PNP para raton asin pakarayon ang proseso sa pagpapabalik kay Go sa nasyon. Wala pang detalye kung saan dadarahon si Go pag-abot sa Pilipinas. Magigirumduman na handang o mga bandang alas 11:30 Indonesian time kan Miyerkules kan madakop si Go sa Candena Park Kado Kurog, Tangerang, sarong hotel sa Banten, Indonesia. Sigon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na sa paghuroron ni Marbil asin Abalos dahil may existing warrant of arrest asin nasugo ang PNP na turn over si Go sa Office of the Sergeant at Arms kan Senate asin igwaman nin mga kaso na isasangat. Ang PNP masumiter kaini. Si Go naghali sa Pilipinas kan Hulyo 17 kung sain pigasabing nagduman ini sa Singapore asin Malaysia bago nadakop sa Singapore. Nagiulok si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa naglalakop na post sa social media na dinalagan siya sa ospital matapos nindang mag-iwal si First Lady Lisa. Inapod niya ining fake news. Sinabi kan Presidente na dapat maniwala unless na hali sa sarong credible source. Kabaliktadan sa post, sinabi kang Presidente na may busy schedule siya kan Martes, September 3 asin siniguro niyang marhay an sa iyang salod. Kung ano ang itinanom, dapat na iyong anihon o sobra pa. Ini ang padagos giraray ng pangapudan kan Senate Committee on Health Chairman Senador Bongo sa pagapadagos kan Bantay PhilHealth social media post kan Senador. Kasunod kaan sa iyang privilege speech sa Senate plenary kan uminaging aldaw sa giraray na tinamanin doon kay ni ang pang naan PhilHealth na dapat ma-commensurate o kapareho kan contribution na ibinayad kan mga miyembro ang benepisyong marireceive kay ni konsinda na ospital. Sa mga reklamo na naresibi kan Senador dahil daw sa pagkalugi ang dakol na mga PhilHealth contributors dahil sa sadit na pagkaltas sa indang hospital bill. Sa sayang speech, binanggit ni Senador Bongo ang kaso nin sarong nagangaran na Sir Walter na dating health officer sa Bicol Region. Kaiba sa advokasya ni Walter, iyoan may promote ang PhilHealth sa iyang mga nasakupan asin sa iyang lifetime contribution na minabot sa 200,000 pesos.
Ang tinabanindo na mismong si Walter daw ang nakaligtas, may kinaraman sa kulang na benepisyo sa PhilHealth. Istorya kan senador dahil sa tinamaan ng pancreatic helang sa pancreas, ang sinabi ng persona uminabot sa 10 million pesos ang hospital bill. Nakikig ini kan maaraman kang kapwa senador ng kinaltas sa babayadan ni Sir Walter, iyon 60 mil pesos sana hali sa 10 million pesos. Sa mga masunod na simana, sa girada sa sarang ang PhilHealth sa pagdangog kan Senate Health Committee. Inotang nangako ang PhilHealth kay Senador Bongo na ayuson ang serbisyo asin ang benepisyo bagay na pinagtututukan kan senador. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Ang sabador na manalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na ligas penyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na ligas penyo. Legas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Bareta ang mga tugang sa ibang nasyon. Kinasuhan kan Amerika ang bagong Hamas leader na si Yahya Sinwar as in iba pang prominenteng personalidad ng grupo may kinaraman sa deadly attack sa Israel kan Oktubre 7 kan nakaaging taon na guminedanin 1,200 katao. Sigon sa US Justice Department na indik an anom na miyembro kan Hamas sa 7 counts in criminal complaint kaibahan ang panggagadaan sa US National Conspiracy to Finance Terrorism as in use of weapons of mass destruction. Sakop kan criminal complaint nagkapirang dekada ng pigasabing pag-atake kan Hamas siring man ang sorpresang pag-atake sa Southern Israel.
Maabot sarong taon na ang nakakaagi. Ini man ang primerong lakdang kan US law enforcement para mapanimbang ang mga ring leaders kan Oktubre 7 attack maski tulo gikan sa pinangaranan na indictment iyo ang gadana asin ang bagong Hamas leader iyo ang pinagtutubudan na nagtatago sa mga tunnel sa ilalim kan Gaza. Ang Hamas leaders na kinasuhan iyong nagadan na si dating Hamas leader Ismail Haniyeh, Hamas Armed Wing Deputy Leader Marwan Isa, Khaled Masal asin nanginot sa grupo sa luwas kan Gaza asin West Bank kay bahan sinda Muhammad Daif asin Ali Baraka. Sinda Haniyeh, Isa asin Dave iyoan napabareta na nagadan sa nakalis na bulan sa pag-atake na ibinasol sa Israel. Ing kaso, makonvict ang nasabing miyembro kan Hamas kay bahanan sa indang leader na si Sinwar mahampang ang grupo sa palusang habang buhay na pagkakakulong o pagkagadan. O kaya death sentence. Bareta, mga tugang salado nin pagninegosyo. Business News. Business News. Nagbukas po ng emergency loan facility ang Land Bank of the Philippines para sa mga negosyo asin tawong naapektaran kan bagyo asin iba pang kalamidad para mapadikasan sa indang pagbangon. Ang Land Bank Cares Plus o Community Assistance and Reintegration Support Plus Lending Program iyon para sa mga parauma asin para sira mga kooperatiba, micro, small and medium enterprises, MSMEs pati sa mga korporasyon asin electric distribution utility. Pwedeng utangon ang Land Bank Cares Plus Program para sa working capital, capital expenditurism, construction, repair o pagbakal nin bagong equipment, facilities asin iba pa mga kautang mandigdi ang mga electric distribution utility para sa indang short-term working capital. Sinabi ni Land Bank President and CEO Lynette Ortiz na gusto kan bangko na makabawi asin makabangon tulos sa indang mga partner asin kliyente para sa mga empleyado kan gobyerno asin mga kumpanyang and payroll na sa Land Bank pwede man sindang magkua nin electronic salary loan o ESL asin isumiter ang mga aplikasyon digdi online. Ang mga may ESL na utang makautang paman giraray basta ariglado ang sa indang pagbayad sa laog nin tulong bulan. Health news, benepisyo mga tugang kang gatas ay pinahayag kan mga eksperto. Aramon ta po sa report ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang gatas masustansya sa lawas sigon sa mga health experts sa kinaapan. Sigon sa saindaan gatas superfood na naglalaman ka mga importanteng vitamina asin mineral na kaipuan kan lawas. Ina may vitamin B12 na kaipuan kan sa tuyang utak. May calcium na pampakusog nindo lang para mamantinir na makusog ang lawas asin phosphorus na makakatabang sa mga naraot ng selula. Sigon pa sa mga eksperto sa salud, ang gatas mayaman man sa protina na nagtatabang gumibo ng enzyme sa lawas. Pero kani, guamanin potassium asin magnesium ang gatas na nagpapakalma sa satuyang isip. Para man sa mga sobra kung daploson, ang calcium at matabang sa pagwawas nin pagdaplos. Kaya abiso ka mga doktor na uminom nin sarong basong gatas, oral daw. Health News from Newsbase, Mardela, daing iba. Mientras tanto, pag-asa sa kamugtakan kang panahon kaiba si Alexis Ruivivar. Apo, marinaga po at sa mga panginayon pa sa DZGB. Uli na po ang magiging kamugtakan ng tuyong panahon ngayong ika-5 ng Setyembre 2024. Bale po ang ating weather system ay itong trough ni Typhoon Yagi or formerly si Enteng ang nakaka-apekto sa western section o sa kanlurang bahagi ng northern Luzon at ang southwest monsoon or ang paros kang habagat ang nakaka-apekto sa central at southern Luzon. Bali po ito ay magadara ng bahagyang mapanganuron, sugod sa mapanganuron na kalangitan na may pulo-pulong pagpuran o pagkikir at pagkaguldol na mamamatian sa intirong rehiyon ng Bicol. Bali po ang ating paros ay moderato, sagkod sa makusog
hali sa Surusudlupan na may banayad sa makusog na pag-alod ng kadagatan. Bali po ang ating sunrise ngayong aldaw ay nagsira ang ating aldaw ng 5:29 a.m. Sagkod sulnop naman ang aldaw ng 6:02 sa Banggi. Bali po ang tigatayang agwat ng temperatura ngayong aldaw ay maabot ng 25 to 32 degrees Celsius. Bali, ini po si Alexis River ng DOST Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Mga tugang iyang pangkabilugan kan mga bareta ngunyan pungaldaw sa DCGB News Express. Nagsurat kan bareta News Director Mar de la Cruz, Angel Mustasa, katuwang po si Jenny Balyaran, asin po iba pang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa Aluan. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. SB19 here. Ano atin? Atin po, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin po, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin po, chicken McDo. Better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini. Tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya si Kong Jill Bongalon. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. At San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Baguhan ka bang magulang? Single parent? O magulang na nahihirapan sa mga pagbabagong nangyayari sa inyong mga anak? Ano man ang inyong pinagdadaanan bilang magulang, tara at pag-usapan natin. Ranga Psychosocial Services and Nurturing Connections, in partnership with Mayor Carmen Geraldine Rosal and the City Government of Legazpi, and the Bicol Regional Chapter of the Psychological Association of the Philippines, present to you Parental Guidance, a one-day parenting workshop, September 14, 2024, Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. at the Legazpi City Convention Center. Learn from developmental and registered clinical psychologists
on topics such as intergenerational differences in parenting, parenting across different stages of development, positive discipline and best practices, establishing healthy communication, parent self-care, and many more tools you can use to become even better experts with your children. Register now through the Facebook page of Ranga Psychosocial Services and enjoy discounts for both parents and perks from our partners. This rare event is also brought to you by PruLife UK, TCGB AM, and 97.1 OKFM. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Hanggang sa programa sa DCGB. Alright, sandali lang. Ay, hindi muna tayo sa live. Abunaran ko ini. Hindi muna kita, madali lang ha. Madali lang mga morning heriters natin. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Asin tanganing maugmang atay, kay puan po na sabayan ng protection liver aid, liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para salud asin protection kang atay. Ini po may silimarin na halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang pagpugol sa paghubag kaini. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o day. Mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na. Para po sa baskog na atay, ang liver aid silimarin capsule. Abakal sa mga panginot na butika nationwide. I know you want me, you know I want you. I know you want me. Baretang kulalapnit. I know you want me. Po sa Morning Hirit. Baretang kulalapnit. Joshua Bino. Good morning, Joshua. Joshua. May mano'y nagka-receive kong mga bareta mo niya na pagkaaga. Few minutes ago pa lang yan. Ano yung mga nagka-receive ko ba na? Tayo pa-verify ta ha. Verify tang una kimaray. May mga nag-forward sa kuya. Uy, good morning nga pala, Joshua. Relative mo da ini. Ma'am Caroline. Si Dr. Carol. Taga naman sa Muya dito. Caroline. Ano ini? Moratin. Uda so aki niya? Joshua kapangaran ko. Joshua man ito? Opo. Kaya pala mistiso. Joshua baga, nasa Bible nakasurat yan, di ba? Joshua. Parehas ba kami may tsura? Yung nga ni, kaya pala nasa lahi man pala nindo di. Nasa lahi man pala nindo yan? Opo. Kailan gari nasa lahi man ni Don medyo gari ngaya ano yan, masinunod talaga sa girlfriend. Opo. Namit ko ka sa Banggi? Ayun DP, avid listener talaga yan. Iyo, kamo palan, may mga lahi palang kamong singer, adi? Oo, talaga. Maraming minakanta si Madam Carol. Dr. Carol. Opo. Dr. Caroline. Oh, Caroline. Baka may kanta ka yan? Oh, Carol. La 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 la. La. Kumbinanta si Ma'am Carol kasubagay sa birthday ni Ma'am Rose Ray, boda founding anniversary kang Israel. Diyan na in love si Manoy Jipre. Ako sa linggo. Oh, yun talaga. Alang kaong pati, gari mga pilita corales ang dating niya. Yung nagbuburad-burad. Oo, mga itsura kanta ni Karen Carpenters. The best?
Avid listener na pala nini. Opo. Oho. Okay. Good morning, Tabi. Mga taga, ano ini? Sugod. Sugod. Sugod, baka kay Albay. Yan. O ano nangyari digdi sa istorya mong ini? Oha. Mas grabe sa istorya kaya ning pinurwad mo sa kuya. Abi, pa ito na, nalos pa sa na ini? O, kang pinurwad ko sa mo, 15 minutes ago pa lang yan. Sinurat ka sa Bangyo, 11:32 p.m.? Nagluwat. Ngunya na few minutes ago pa lang. Oo. Verified na tato. At mga 7:30, pasadaan tayo ni. Oo. Pasadaan ta. Alright. Sige, go. Uha. Sisay daw ini. Oo. Naduwang konsihal sa Banwa. Kay ito, very close. Pugos. Oo. Asin permit pang magkaistorya. Ngunyan ogaring nariparo. Kada mapuon ang sesyon, ang saro, nagbabalyo na kitukawan. Kan naging panahon permisin na nakakugos, ano? Magkaugos. Magkaugos. Ugos. Albata na ka. Paguna ko, kugos. Ugos. Ugos. Pag sinabing ugos, sukawan so ngayon, close na maray. Correct. Close na close. Opo. Mag-amigo. Mag-amigong tunay. Aha, okay. Nariparo ogaring ngunyan. Kada des mapunda ang sesyon. Aha. Ang saro, nagbabalyo na kitukawan. So, sitting arrangement din sa sesyon? Opo. O dati, magkataning. Oo, ngunyan, nagbalyo na. Nagbalyo ng tukawan. May something talaga. Abo na magtaning. May something. What's wrong? Maski nga, baga nag-eskwelaan kita, kan kaklase mo pag mo na kurso na, minalipat kang tukawan. Iyo baga. Lalo na pag mo na nakukupyahan. Pag mo na, ang seatmate mo, pag mo nagkukupyahan, minalipat na, lipat ka naman duman sa ibong nakukupyahan mo. Lipat sa anong pakinabangan. Pakinabang. Ano nangyari sa duwa? LQ? Ano daw ngayang pinagpunan? Kan lovers quarrel, kan duwa. Oho. Ang relasyon kan daw ang konsihal. Oo. Garo ngayon di pikanta kan River Maya. Anong kanta kang River Maya? Kisap mata. Isang kisap mata. O kay bilis namang maglaho. O kay bilis namang maglaho ng sinta. Ikaw ay parang kisap mata. River Maya pala nan. River Maya. Pag-una ko, ang kuminantakan, si Sharon, o si si Nora Honor. River Maya pala. Salbata ng pangyari sa Maabaka. Kan nakaagi ngayon. Magkahuron-huron pa sana. Aha. Ngunyan, biglang tipuasan, wala ng pansinan. Parang kahapon lamang. Tayo ay magkasama. Ano ba yun? Bigdudahan. Nagpuon ang sigwaan sa daay pagkainuyunan o nung sa sarong ordinansa. Aha, okay. Nagkataon pa, parehong maminuto-moto ang duwang konsihal. Di mo ako pansin, di rin kita pansin. Ano ka, hello? Pagkalambing-lambing mga mata, ayok kong tumingin nitong umaga lang. Pagkagaling-galing ang iyong mga walang aawat sa atin. O kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo, sinta. isang kisap mata. Nora Honor. Ulok, ang lamang ito kayo ni Dr. Carol. Gari ko lang kayo sa practice. Kisap mata. Salbatana. LQ pa lang sa dawa. LQ. Dapat, pag konsyal ka, dahil ka dapat nagiging balat sibuyas. Normal sa session, ay mga argumento. Correct. O ito nga sa quad committee,
Nag-rank nga ka, nag-urururon baga sa lower house sa committee hearing. Tonto, nagpasirimbaga na. May muyapang nga ning sa saro nga ni muyapang palitan ang presiding officer. Yung nga ni, sa saro nga ni, Your Honor, bakit mo ako sinasagot ng ganyan? Oh, mga arugan, normal man yan sa court session na talagang igwaki kanya-kanyang ideya. Correct. Oh, di ba? Ay, okay. Yan man ngayang dumang lalaki ini. Oh. Nagpahalangkawan pa man ihi. Dito, iba pang rason yan. Hanapin natin. O baka may iba pang rason. Baka may iba pang kung ano. Mas malalim. Mas malalim. Yung kisap mata. Honor. Awinda. O ha? Salbatan ang mga pangyari yan na. Isang kataning niyan, iba ng kataning niya ngunyan. Iba na, nakikisuyo na sa iba. Na, maring nga dito, tinugutan siya kan ibang pag-iriba niya na gamiton sa tukawan niya, makibalyuan sa iyang tukawan. Kaya baga, naka-arrange baga yan, di ba? Iyo. Minsan, kung may absent na saro, duman minatukaw sa tukawan. Ah, duman siya. Isnabiro talaga. Pigisnab niya. Correct. Oh. Ay, nako. O ha? Ha? Joshua, bye-bye. Thank you, Joshua. Good morning palan sa mga kwan. Good morning sa mga sa mga barangay. May bago silang palan barangay health workers. May term na nagaratindir kasuhapon duman sa Forum on Natural Family Planning. Magayon nun suroron may kasapon sa Forum sa Natural Family Planning. Si Jasmine ngani inadalan kay Maraiso nagkadangog niya pigsurat niya pati nadangog niya kasuhapon. Tangan niya ko tasigan surat mo. Siyempre nga sir naganda. Maray nga inita natural. Si Shara, di ba? Si Shara sige man ang dangog kasapon. Ay nako magom na kamo. Aday pa man ngaya. Nagahaanda man sa nangaya po. Salamat kan sa nung pagantaway 7:30. May mga interviewon kita. Mga tugang tabi. Apulan tatod si COP, Chief of Police Candaraga PNP. Buda itong mga bareta na ko niya tungkol na nakapublish sa sarong periodiko. I-verify ta kimaraya. Ihaputa mo na kung anong detalye kan baretang yan. Ha? Alright. Mga tugang alas 7, uno na. Magbabalik ako 7:30 sa programang Anhapot. Goodbye. Mabuhay. Slowly losing sight of the real thing. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang